Awe, Dia di Internacional di Hende Muher, nos di e Louvre Witek hunto cu producto Manan marca Stayfree, Carefree y Chic a pasa rond Aruba dunando diferente damas un care care box completamente gratis pa nan disfruta di e dia. Nos di e Louvre Witek cu e productonan aki ta desea boso un feliz Dia di Hende Muher. Hallo! Feliz Feliz dia di hende muher. Oh, danki. Awe, nos ta di Steffi ku Kerfi i Shi kier a regala Rodi un pakete ku nos tine. Thank Di you. biaha puntra Lorraine. Un palabra ku ta deskribí hende muher. Un palabra ku ta deskribí hende muher. Aha. Fuerte. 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 Masha danki. Danki na Disfruta boso. di e dia. Nice surprise. Danki. Hi Stephanie. Feliz dia. Sí, esaki ta nos di parti di Steffi ku Kefi i Shi ku regalito pa bo. I nos kier hasi un pregunta, kiko ta hasi bo orguyoso di bo mes komo un dama? Orguyoso di mi mes komo un dama? Ok, mi a pensa, pasobra mi ta pone off guard, sorry. Sorry. It's okay. Ok, sa. No, e deda komo komo un hende muhé, nos tin hopi konos nos por hasi, nos tin nos powerment. I kon privilegiá nos aktualmente ta den e mundu moderno i tur ku nos mes por hasi. Sepan, mi ta bisa mi ta proud di ta hende muhé. Feliz dia. Danki. Dia. Feliz dia di hende muhé. Masha masha danki pa bien di awe di riba nos dia. Nos kier di parti di Steffi ku Kefi nos kier a regala Kimberly un regalito. Oh, thank you. I puntra kiko ta hasi Kimberly feliz awe. Bonita regalo sorpresa. Ok, super. Masha danki, feliz dia. Danki. Nos ta bon? Si. Feliz dia di cumpleaños. Un regalito pa bo di nos di Steffi ku Kerfi i Shi. Nos kier a puntra bo hasi un pregunta si meta desea nos hende muher awe. Well, mi no lo ke desea nan nada, mi ke djis bisa boso sigui hasi e tremendo trabou. Take your space in the world pasobra hende muhernan ta pidiendo duro. Sigui hasi lokual ku bo ta hasi, hasiel di kurason manera semper and you got this girl. Feliz dia di hende muher! Ay nice! Esaki ta pa mi. Esaki ta pa bo di parti di nos di Stay Free y Carefree. Nos kier hasi un pregunta. Kiko bo ta agradeci na dje awe? Pa mi bida y pa mi salud. Vooral pa mi salud. Mi ta hopi agradecido. Cu ta super bon pa awor aki nan. Danki sexy tu surprise. Danki pa boso tambe. Danki. Feliz dia di hende muhe pa bo. Nos ta dunando bo un regalito. Kiko ta algo cu ta haci bo feliz awe? Ta haci algo feliz awe? Mi yuna. Sigur cu si. Mi yuna en primer lugar. Sigur cu si. Sigur cu si. Disfruta e dia. Danki. Dia di hende muher pa bo. Ta ke tur regalito di nos di Stay Free y Carefree y Chic pa bo. Y nos kier a puntra bo, kiko ta un palabra cu ta describi bo mes? Ami mes? Sí, abo. Mi ta kere. Un palabra. Un palabra. Humilde. Humilde. Sí. Masha danki, feliz dia. Danki. Awe, awe pa bo, pa bo. Sí. No, es un regalito para nosotros de Stay Free, un regalito para ti. Celebración de Día de de Mujer. ¿Quieres darle un consejo a las chicas? Sí, sí, pero no, Ay, qué vergüenza. No, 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 Ay, no. Un consejo. Ay, no sé. Ay, me agarró fuera de base. Sí, esa es la idea. Ay, no. Sí. Pavo, sí, pavo, un regalito pavo. Ay, no, qué pena. Un consejo pa hende. A veces mucho, mucho amor propio. Mucho amor propio. Masha danki. Thank you. Feliz dia di hende muher. Nos ta celebrando Feliz Dia di Muher, kinan ta mira cu Stacey y Carefree kier a duna bo un regalito. Ok, esaki ta pa bo. Di biaha nos kier a puntra kico bo ta conseha, bo ta young, kico bo ta conseha e otro hobennan cu lo ta mirando nos awokinan? Mi a semper lo keda riba caba bo school. Semper caba bo school. Doesn't matter si bo ta feel less motivated, bo tuma un gap year, caba bo school. Yes, esey ta mi conseho. Super! Masha danki! Danki! Feliz dia di hende muhe awe. Un regalito anto di biaha cumpra kico ta un deseo awe. Masha masha danki pa e regalito y e bon deseo y mi ta kere como hende muhe nos mester por steun otro y ta pa otro y como bisa haci e diferencia den e mundo akinan. Super, hopi bunita, feliz dia. Danki pa bo tambe y pa tur hende muhenan di Aruba y rond mundo. Sigur cu si. Feliz dia di hende muhe. Esaki ta un regalito pa bo di Stay Free cu Carefree. Nos ta aprecia masha hopi bo trabou y nos kier a puntra bo kico ta algo cu ta haci bo dia diferente. Kico ta haci algo bo dia diferente, haci bo dia feliz? Ora mi mami yora, ora mi fui skol, ya, mi clientenan ora nan bin cuminda mi despues di tanto tempo, esei ta haci mi feliz ora mi wak nan bek. Super. Danki. Feliz dia. Danki igualmente. Dia de las Mujeres. Gracias. Nos di Stay Free ta duna bo un regalito para ti y. Yo era jugando que te lo di. No ta nada. Gracias, mi Kiko amor. bo ta desea hende muhernan dia? Igualmente. Ke deseas? Yo deseo a todas las mujeres que sigan guerreando, que sigan luchando por todos sus ideales, que no se dejen, Super. que siempre somos brillantes y que Dios nos bendiga. ¡Ay, gracias! Yes. Awe, minsan mes. Danki. All the best. Thank you. Esaki ta un regalito pa bo. Thank you. Danki. Hopi leuk. Di Stay Free cu Carefree. Tin algo cu bo ta desea nos hende muhernan dia di awe? Ah, bo a gara mi full of guard. Ta nada. Mi ta kere just be yourself. Bo sa durf di di ta bo mes y y di embrace e qualities cu nos como hende muher tin. Super. Y cu ta solamente nos hende muher tin. So go for it. Super. Danki. Feliz dia. Thank you. Feliz dia di hende muher pa bo y Jelmy. Esaki ta pa bo. Nos di Stay Free y Carefree ta dunando bo un regalito. Ok. Nos kier haci bo un pregunta tambe. Si. Kico, con bo ta wak e futuro di un hende muher? Un futuro di hende muher? Wanneer di bo mes? Di bo mes, con bo ta wak bo Di mi mes? mes, mi ta streef pa hopi pa locual cu mi kier. Bo ta sigui locual cu bo kier. Super. Mi ta sinti mas no support hende muher ta miho cos. Mi ta full di acuerdo cu bo. Si, super. Feliz dia. Danki. Feliz dia di hende muher. Serio? Bon. Ok. Danki. Feliz dia. Thank you, thank you. Pa bo. Anto, kico bo ta desea nos hende muhernan awe? Ki mi ta desea nos hende muhernan awe? Dia internacional di hende muher. Hopi amor propio. Ok. Hopi pas y hopi succes. Super, fantastico. Danki. Enjoy your dia. Thank you, thank you. Bye, feliz dia di hende muher. Esaki ta regalito pa bo di nos di Steffi y Pierfri. Nos kier a desea bo tur cos bon y nos kier a haci bo un pregunta. Ken ta un hende muher cu ta inspira bo? Un hende muher cu ta inspira mi? Mi mama. Mi mama. Mi mama di chikito semper tabata cana bay school cu mi. E tabata di busca mi merdia for di school y ya di chikito el a siña mi semper ta un hende muher guerrero. Oh, super. Feliz dia. Danki igualmente. Con bay cu bo Keila. Nos tin regalito pa bo pa Dia Internacional di Hende Muher di Steffi cu Carefree pa bo pa bo uso. Nos kier haci un pregunta. Kico ta pone bo smile tur dia? Mi mes? Hende. No. Loke ta pone mi smile ta disfrutando di bida anto esta mi mes. Enjoy bo dia. Danki. Super. Ay, danki. Bon dia, hende. Muhé. Danki. Kiko ta motivá bo tur dia? Motivá mi den ki sentido? Komo hende muhé. Palanta. Palanta. Pa sigui. Pa sigui bai dilanti pa pa mi yunan. Si, nan ta mi motivashon di mas grandi ku tin. Super. Great. Feliz dia. Danki. Hola, feliz dia di hende muhe. Oh my god, no. Oh my god, yo no ta kustumbrá grabá. Feliz dia di hende muhe. Okay, thank you. Nos ta aprecia bo hopi. Nos di Stay Free Carefree ta dunando bo un box di regalo. Ki mensahe positivo bo tin pa duna nos damasnan? Ki mensahe positivo bo tin pa duna nos damasnan? I have no idea. Breathe in, breathe out. Si un mensahe positivo pa nos damasnan ku ta bezig ta mirando. Yuda mi no. Feliz dia pa nos muhernan. Nos mester sigui traha duro manera semper ku nos ta. Anos ta esun la mas mihó den mundo. Mihó ta na mundo. Sigur ku si. Yay! Leuk! Feliz dia di Danki! Danki! Feliz dia di muher. Esaki ta un regalito di nos di Stefy i Kerfi. Abo tin mi ta pidi bo? Manda camera. Sa ta sigur. Danki, danki.